Assalamualaikum teman-teman. Tuh, aku lagi manggil-manggil tukang gorengan ya. Tuh, dia lagi jalan ke sini tuh. Ya. Aku mau beli gorengan jemblem ya. Tuh, masih jalan, masih jauh sekali ya. Hari ini cuacanya hujan ya. Tuh. Cuacanya mendung. Jadi aku harus beli gorengan tuh. Masih jalan tuh. Ya. Alhamdulillah ini hujan ya teman-teman. Hujan. itu minta disotek. Gila. Ya loh. Ya. Aku mau beli gorengan ya. Ini gorengannya mantap ya. Ini ada jemblem, ini dari ketela, dan ini tahu isi, dan ini tempe. Ini terima kasih ya. Aku ini udah beli nih. Orangnya mau berangkat lagi ya. Laris manis, Mbak. Laris manis ya. Laris manis, laris manis. Cuacanya mendukung ya guys, tuh hujan. Jadi aku beli gorengan. Ya. Hujan-hujan. Hujan.